Los que no queremos que decir que estamos acá. ¡Qué pago! De esta manera se van a quemar todas las cosas que no queremos, las que queremos se van, y de esta manera se enciende esta gran fogata que año tras año vuelve a convocarnos para realizar este ritual. ¡Viva San Pedro y San Pablo! ¡Viva! Bueno, te muy bien. Arranca la fogata de San Pedro y San Pablo,